Bila tahu ke mau termasuk buat jasa Keren saya banget. nggak udu. Win, gua keren gak, Win? Nggak di sini dia. Keren nggak gua? Hai. Keren, keren. Keren. Hai deh. Joy, Hai, udah ngapa? bayar pajak motor. Lah, belum nunggak 5 tahun. Emang apa? Lah, emang lu kagak dengar beritanya? Lah, Lah, pemerintah kita kan Konoha nih lagi ada peraturan baru. Apaan itu peraturan, Bian? Belum bayar pajak nggak bisa ngisi BBM kita nanti. Eh, buset. Lah, sampai kaget gua, Bian. Lah, itu beneran, Bian, itu? Nah, Lah, lagi iya. viral itu sekarang. Oh, lagi rame di Konoha itu. Pokoknya kalau pajak motor mati, kagak bisa ngisi BBM kita. Nah, itu dia. Eh, deh. Lah, ilah illallah, kebangetan banget dah, Bendi. Gua mah, Bendi, asal lo tahu, boro-boro gua bayar pajak buat makan sama ngopi aja mana susah gua. Iya, lah mending gua pilihin makan sama ngopi, Bendi, dibanding gua mikirin pajak mah. Lah ilah, Bendi, gua kerja kagak, jadi kerjaan apa lagi susah. Ya Poninah ya. Jadi kerjaan Udah dengan susah. diminta kemana-mana, di rumah aja udah. Iya, Iya, itu kemarin. Iya, orang-orang mana kita lah ilah. Hampir dipersulit orang hidup ya. Iya, mana kita kan punya motor bukan karena gaya, bukan karena kebanyakan duit. Le butuh kita mau acak icik kita ke pasar, kita mau bisnis jual apa, jual ikan itu, kita bisnisan. Emang kita mikirin motor mulu ya, Iya, pajak mulu. Boro-boro kita mikirin pajak. Iya, udah makan gua alhamdulillah banget itu mah. Ada-ada aja itu, bener apa kagak sih ya orang-orang mana? Tahu ah, bohong kali itu mah, hoak kali. Oh kali ya. Hoak aja ambil Iya. hoak kali itu mah. Ah. Mudah-mudahan bohong itu ya. Iya, bohong mudah-mudahan ah. Lah, orang mana kalau apa yang beneran mah kok lah saya puyeng Ampun amat ke ini. Indonesia udah. Lah, ampung-ampungan saya orang mana? Nah, iya, jangan ampun bang. Lah, iya. Aja lu Lah, mana sehat jadinya. Lah, rumah uas saya kan jauh-jauh banget kok. Jalan kaki, Bang, lu jalan kaki, Wah, iya Bang. lo, po, anak dari sini ke Cilangkap, ilokan saya jalan kaki. Lah, nutur pelan, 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 Iya, pelan, Pak. ke Urusannya pulang dipijitin, Romana ini ya, betis saya sampai gede banget kayak betis gajah Romana. Kita mau sono udah rencana nih, subur jalan dah tuh, lu jalan sono tong, sono. Iya, lagi acak ucluk. Lah, itu lama nyampe. Lah, nyampe mah nyampe kok, kalau kita ke Bandung kan namanya jalan Lah kaki. iya, sampai seminggu gak nyampe nyampe dari sini ke Selanggang. Lah, ilokan kita mau minjem magicom, mau masak nasi, lu kan ke Cilangkap jalan kaki kok. Jalan konin, mau kita butuh makan tuh magicom, siap. Ayo lah kok. Ah, mudah-mudahan bohong itu ya. Mudahan hoak dah. Hoak ya. Lah, saya.